Ida sesuunan tiang, tiang pun salah. Jaga, jaga kan tadi. Itu kan salah, itu kan pun salah. Itu pun salah. Itu kan itu. Dan itu kan pun, kan. Apan aku gagayang Sang Hyang Saputakan. Kabinawan rupanku. Apan aku singa berbawa. Lanjut ke waktu depan. Nggih, nggih. Tiang John. Katanya kiri kanan, bar, jalan. Patroli beserta rekan-rekan ke Mabes kami. Asa ngiring taler Ida Betara lunga, taler titiang nunas malih jebos, rikalaning pacang sampun ngawit acara niki. Élingang, sané sampun madué among-amongan, menawi sampun polih salapatra, nika élingang tugas dué ngabih pelawatan soang-soang. Ngabih taler pangadegan soang-soang. Tiosan ring nika, sasampun puput puspa, ngrereh genah ring jaba nggih. Nénten taler sané mrajapati, taler sampun wénten sané katunjuk, utawi ditugaskan nika. Dawuh Ida Betara sareng sami sida rauh riki nénten munggah ring sajeroning ayun Ratu Ida Dané sareng sami, titiang angganing pangomong nunas geng sinampura. Inggih, taler malih bos-bos, tunas titiang suécan Ratu Ida Dané sareng sami, kaping ajeng mangku gedé titiang, mangdané malih bos-bos parikrama Ida Betara titiang jagi masuci iriki sida mamargi antar tur mani rahayu. Jagi mataki-mataki, matabtaban indik parikrama sané jagi margiang titiang. Inggih, suksma. Tiang nunas ring dané mangkun pangadegan titiang, Mangku Adi, angga busana, taler sané sampun polih amongan, mangdané amel-amel amongan diri. Niki sané ngabih sesuunan ring pangawin Nyoman Sudana, iriki ring Pura Kahyangan, ngabih Ida Ratu Mayun Sakti, Nyoman Parwata, Wayan Citrawan, Wayan Budana. Sané ngabih Ida Ratu Kasung Ringgis, Madé Surata, Agus Suprapta. Taler Ida Ratu Jegég sané polih ngabih Ketut Arya Parwita, Wayan Mustika. Taler sané ngabih Ida Ratu Mayun Macun, Wayan Sukayasa, Nara Aditya. Sané polih ngabih Ida Ratu Murah Anom, Nyoman Subagia, I Wayan Jaya Permana, Ketut Agus Wibawa. Nggih, sané polih ngabih puniki pakudan-pakudan, Mangku Gedé, Nyoman Subrata, mangda ngabih nika Mangku Madé Arta, Manonce, sira pesenggih ampura, ngabih punika Mangku Budana, Nyoman Bayu Cahyana, ngabih Mangku Jaya Antara. Mangku Jaya Antara punika ring Prajapati, nggih. Ring Prajapati. Mangku Eka, ngabih Dwi Timur, sané ngabih. Inggih, sakadi asapunika. Sané polih puniki ring wacaan natak punika, inggihan punika prajuru titiang ring Pura Prajapati, Bapak Wayan Sudana, Bapak Nyoman Iriawan. Semua. Kalian Betari. Inggih, suksma, Betari Sapu Jagat, sampun ledang napak, sampun kasihna. Jangan pakai lampu. Gitu. Sajang. Tengahing marga tiga. Ring Puri Agung, ring Puri Agung, wargin. Tiga-tiga ring peteluan niki, ring peteluan pertigaan. Niki, niki, mantap, kanggiang, kanggiang. Ida sesuai nanti, kanggiang, pun salah. Jaga, jaga, kénten, niki. Niki kan salah, niki kan pun peteluan. Niki pun salah. Niki kanggiang, niki. Mantap. Dan niki kan pun, kanggiang. Kongan, kongan. Ini ida kayun. Lampu, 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 dorong mati aja buat, lampu, lampu, dorong mati aja. Lampu, lampu, mati, mati, lampu, dorong. Lego mengong, Paman, lego mengong. Mangkin Miranda sampun pulih panugrahan Ida Hyang Hyang Betari Dalem Kaya Sakti sareng Hyang Hyang Betari Mili Prajapati. Apan aku gagayang Sang Hyang Sapu Jagat. Kabinawan rupangku. Apan aku sampun arangkep gunung panyuwun sakti. Sehingga Kupo Talo Sutra. Apa-apa ngasayat sarpa mandi. Apalungan aku geni aku tekurang. Kekudungan aku citra petak. Injahaning dening Durga Angalaya. Tapakanku Benawan Lalo. Panungganganku Itam Brebrak. Pinayungan dening Kala Cakra. Apan aku singa berbawa. Buta buti kala yaksa yaksa. Dekat tongat tanya sama. Jangan tangan. Mangkin anak mémé, anak mémé. Sareng mémé, mémé. Sampun, mémé, sampun. Sampun. Yang bareng mangkin. Rambut, apik rambut, apik rambut. Angkat tolong bantu rambut, ikam pekep. Tika, nak, tika. Mangku, mangku. Tika. Paribama sampun sumawis. Titiang Ida Ratu Ayu Mesucian punika ring Rajapati, wusan puniki Ida jagi mapamit. Nggih, kula paling ring sajeroning jagi mapamit, malih jebos Ida jagi matabuh dumun. Kadi sampun-sampun matabuh, bisa mapamit, ring jaba punika ngatur panyamlehan. Di sampun wusan ngatur panyamlehan, napak caru wau budal. Kénten malih jebos pamargi, rauh ring pura taler ngatur panyamlehan. Wau Ida jagi tangkil ring susunan, wusan nika malinggih ring gedong Ida. Nggih, susunan.